Ia e whaatano whātu tātou walanta le nei le Samoa Entertainment TV o au o tamua o le aso lua o le aso lua se fulu ma le lima o le masino aperila ai o se maia lau whaapaponga ia tātou talafou o le nei po i aso. Na matua whaatumulia le manual tāpua i o le Worship Center Worldwide i Mulinu i stoe sauninga o le sunga le apostolo ia Williamu Mapo na paia le fiafi o le asasa. Na maitawina e tātou e tamua le matua whaatumulia pe ama le tolu ape la tau o e sa ia le fiafi e moli mawina ia ngā ruenga le apostolo ia e mai se foi le tau amateina o le ekalesia o le fiafi na whaapito lava mo mori mawasiana whanau o lana whanau tausi ia patasi e po la manisi o le ekalesia i le ngā ruenga le apostolo a me se po le taimina tau whaatua le ekalesia a le Worship Center. Ia mautai au la sona nati le songa fua la lea na toi whaatumuina e po le manmanu o le ekalesia i toi sauninga o le apostolo Williamu Mapo e sauninga a winga ese e le ngata le whaatumulia a o le whaatawaina e le malo o Samoa o le au onanga le apostolo Williamu Mapo e ala lea i le whaatuina o te klase o ekalesia tele i Samone ia e mai se lona nau i le atu nuu na ia ola matau ma ola whaapa ia ina mo le atua lea lana awai ati ai ia le au le tātou maloma lam no tiofo ia pionga le tamaitai palemia le sui palemia ia whaatasi ai manisi o minsta o le malo o li o malo le malo na lātou au maia i te tonu lona tino maliu ia o le whailonga lea lo lātou whaaloalo ia maleama na ia o le tautua le apostolo o Williamu Mapoe. Au te mea la whaaponga o se vaenga le nei o le saunoanga le pionga le tamaitai palemia e wha ma whanawhanai ma whaapetai ai le apostolo e tusa o lana au aunanga i le ola whaaleanganga o tangata Samoa. O le tasi le neito wine e le imawae le soifua tatara, ma tuina atu pea Samoa i le atua i lalo o le taitaina Williamu. A whea ngai le tunuu ma whainata, ma whatia i sao tātou wholau mai ai. O lona soifua hati na e mō ngā ruenga le atua, o le nei wa tātou mō li mawina, le nei ngā ruenga tele, ma le mātanu whina. E whapea foe, i le tuputupu pēr, o le au whai o le ekalesia. Ia mi ia le atua i le soifua au o Williamu ma le ekalesia. O le sunga ia Williamu ma foe, sa avea masulu fasinoala, na tuma wai le fasino mama ma le anu fale o le soifua au auna i le atua. O i lātou uma ia na ia o ina ma whaaso ina. O le mōli mau ua whaatupuina le tala le ma o isi atunu o le laulangi le lātuenga a le Worship Center. O na sa ia a perepelea le ola tamu whai ma saafi i whaatufunganga o le whaamanu malo ina o nana mo le atua malona malo. Ia na mai a ia le saunoanga te matai palemia so so atuai lea ma le moni mau foi a la vina tu sai ma le la matanga ma Williamu Mapoe. Na mai a lea o na whai ule o le sauninga i te tono o le malu o le Worship Center i tu maleanga li malu le malo o le toe na una wina le o le fua na upupi ele o na pusa maliu ai tu ina tu le palemia ma pao ina tu le tamata palemia ia la vina o se me alofa mai le malo e whaapetai ai le ola au na ma le ola tautua ale apostolo Williamu Mapoe
na mai al sauninga o na patasi atu lea tula ele ilona o le sanga o le mauta lea o le whaapenga inga ma o lo o lango mawai ia le apostolo. Ia turang masani na whaawina matani atu le worship center i whaaloalo whaaleanga nuu e tali e fo i le anga le lei ia ma le fia mai fo i o le malo i teimi o toi sauninga o le apostolo. Tuli matai ia nisi o tātou wata i lunga le ala ata le nei Samoa Entertainment TV mo le atoanga o sauninga o le apostolo William Mafot. Iniso tātou talo le auli o le sauna se mai atu nei tu ai Samoa nei le pionga le lua ame tanielu e avea ma suio tu stala o Samoa i ni awa onga po se fonu tanga pa tu stala o lo whaia lea i Thailand na pesininia le pionga ia le lua ia e tu sai po le tu o Samoa nei mo le nei fonu tanga. Ia ona ole avea tātou i nei Samoa ia polo tangata whatau wa afo i whai masui o le Associate to Stella Samoa nei i le misiona le anga i Thailand wa bala aulia ai tu si tala umala le Asia Pacific region e o atu e mata i tu o le polkalame lea e mata i tu ai e tangata whaasalalau ma ofisa fo ia whaasalalau a le Asia ma le atu Pasifika ia whainga o whawhata inga malo le lalolangi le World Trade Organization bilateral ways e whaiai ala tu whawhata inga malo o malawa lalolangi lea olo o iei tutonu mo le tātou tunu o Samoa ai o le a fo i se sao o le au whaasalau ai o a fo i a la tou o loa e ono whaatau atu i lunga whaatau inga nei awa e te le lava ia manga ese lima aso e whaiai ia le workshop linge ia po le misiona mafutanga tu whaatasi ina ia maua ia se tomai si tia o tu stala o le Pasifika ma le atu Asia e whesoa ni ai i o la atu atunu ai o le whaasala wina o le au ngā o le World Trade Organization trading i le vāo malo e pe ona iai tātou ia pos whaataita inga le malo saina le olo o tele lava iai tala i o lato o loa i nelu tātou tunu o le tele o loa fo ia la itia a e alu nei e vā iri le lei ia o loa la itia lai tutonu whale o loa leia ale atu Asia ale au Asia i nei tele o loa le se whaapuritania o iai e ke kaunga oe i matrin po le alto e ngā whaapunga le iai a ko alme Somalia ia lona winga Somalia ia o isina awa ele ngata o le whaatawina o le leipo e ono whaatawaile o loa o le awhiwhiina o le whainga atoa ina ia package le leile o loa e o foila le whainga o le story po le tala le video clips e tu ilungo le TV e whaatawatu e le ngata ina mawai le tupea o e ai el tangata whaasalalau ai whaapena foi ona whaatawa tuailo o tunu pe o le whaataita inga awhai o le la awhai neila tātou story i le tātou mwenga lo e ave whaatawatu i New Zealand e whapefe ona whaile story tu whaatasi package le lei ina ia mawhai ai ona taulia le mwenga lo le a Samoa le lato e whaatawatu i New Zealand ai tele mwenga lo a New Zealand ma isi atunu o langi o lo i tutonu le li o le WTO o lo awa e fo ia lato mwenga lo i New Zealand. Ia, whamani atu lo wan whaiva le lua o iai nā tunu mamau tātou wheloa i le vāia sa fau tanu i whamanuia le tua i pono kalame ma fuafuanga a o iai le fonu tanga tātou wheloa i le vāia sa fau mo le toi whaawa wina o tātou atamua a tātou telefon mai Samoa nei lau Samoa Entertainment TV. E tu samale se fululua miliona talau fai mea alofa mai nei le malo New Zealand mo le toi fausia ino le maketi sa walalo. I le nofoanga lava lea na iai le maketi tuai, lea na whaatama ia i lea whiri tausanga e luafe ma le sifuru ma le onu. O le ripoti sa whasalalawina le iti live i le vai aso mawai. Atama wa ainga o le ai le fausia ina o lea maketi. O se wa ainga matanga o fia tele ma le lei mo le au whai pisinisi la haiti. Ai maise o se nofoanga tumutumu i fe whaataua inga. E o ngā tutonu i fe wa inga tangata lau tele o le atunu. E whaapitoa telefo i mōna i tangata o loo whaanga lava pasi e whiawhia o iai. Mai so o se itu o le motu nei upolo. Ai mese o le malanga mai o le motu tele i sala whai. E mana tua o le maketi le asa iai le fuafuanga le whainga malo taluai.
O le ato e fausia I songi, I tuane o se tasi o le fale o le malo, po o le tade building. Pe tai o le au wha amautu mai nei, I suinga o whai ngā malo wa iai nei. I le anga le mai o le malo New Zealand. Ua whai mea alofa mai ai mo le se fululua miliona tala, mo le toe fausia ino le amaketi savalalo. I le nofoanga pei o na iai mua. Wa vai el taulanga ia pia, a mata tuai vai tele se I o I le maketi funga le. Ia le fuata mo le pe na mansani e tau sanga te tasi sa siningia, ia le tamam mai le pia anga o papa, ia I le tulanga o loe. Nei fo I o loa pa pena na pa manuia ai, ia le tele o ai ngai, le mo tele salafai. Ia, ka ngai mai o le mboli le mai o I papa I sa tau e savai. Ia, Maro le sunga. Oh, papa, le sa ka ko mot. Ia o tai odi. Ya, mai le fi anga pap. Fi anga papa sa taua. Oh, okay. O lo sa le nga sa wai. Ia o le alava. Ya, ola. Kelen mot ya. Ia makwa. Oh. Dale me fa ka won mori. Okay, mi falo pe o kula song fua wa mai an mori. O mai ola maka ola se tupe ma sanga nga e maua pe sa mo ka mori. Ole ka le a foi so la lima afe. Lima afe. Ke era fa ka ir ka mori le. Or ka mori ne ka se lima kala. Ia o le ala. Lima valu ta si valu fa ono. Fico lima valu ka si valu ka fa ono a fo tswa fa. Tai oli mai fa la lupo ia tala noa oli mai le fi anga papa sa taua. O se tala wha no fo I le nea so fo o fiti ai se o tātou atu no. Ina ua wha mana vai le atua ngaluenga ala na au auna. Po o le fionga le aki epiko po. Ala pati lui mata elinga. I le vave au I le tai au nei au ki lani New Zealand. O se tasi o toa manu le tala leilo tātou atu no. Ai mai se lana I kālesia. Pe o nanga lue I tausanga e tele le whaafai le ino le tele o nganga mo le malo le atua. E wala au mailo tātou matai lana au auna ua fitu se fulu tausanga le matua o lona soifua. Na soifua mailana au auna le tasi iwa li matolu. I sa tau e le motu tele I salafai. E mamoli atu ai wha amasenga ma wha ama whanwhananga I ainga e mai sio sia tātou atu nuu. Ai mai selana e ka le sia katoliko sanga lue ma au auna ai. O ata mua nao le so, au telefon mai Samoa, lau Samoa Entertainment TV, tātou wheloa I la so atai au. Soifua.